Ivyo rero ntawe vyotera ubwoba ngo hariho umunyamurenga ariko ararondegwa. Oya, twe iyo mission ntayo dufise. Igihugu c'Uburundi iyo mission ntayo gifise. Nta munyamurenge. Twe tuvuga tuti umunyamahanga ari kugataka ku Burundi ahabe yisunze amategeko akabura ngo hafatwa abanyamurenge. Twe nta bantu dufata, nta bantu twafashe, oya. Nico bita contrôle de routine sur les irrégularités. Umva, mu gihugu, igihugu cose kirafise amategeko n'amabwirizwa kigenderako. Ucinjiyemwo rero ugendera kuri ayo mategeko n'amabwirizwa. Kandi kuraba ko abantu bari mu gihugu baba bisunze amategeko n'amabwirizwa ni ibintu bisanzwe. Ibihugu byose, nta gihugu na kimwe ushaka ugende muri Amerika. Amerika wumvise ko yavuze ko igomba iturungikire abantu, abarundi amajana angahe. N'Ubufaransa buriko buravuga ati nimuze tuvugane ukungene abarundi bari mu Bufaransa, za Mayotte n'ahandi bagiyeyo bitacanye n'amategeko, ukungene tubasubiza inyuma. Nico cakozwe. Nta banyamurenge turondera, ko abanyamurenge dusanzwe tubana neza ngaha mu Burundi. Nta kibazo abanyamurenge bateye. Ivyo ababivugana abantu bashaka gukwega, bakwegereka ibintu by'ubwoko. Natwe turiko turabirengana, siho turi, kuko abo twasanze badakwije ibijanye n'amategeko byo kuba mu Burundi, nivyo hashobora kuba harimo umunyamurenge umwe cyangwa babiri, mugabo twasanzemo n'abandi bantu bo mu bundi bwoko bwo muri Kongo. Urabona ko bifitiye ubwoko bwinshi. Twaraburije imodoka, niko bimeze. Ubaye mu gihugu udakwije amategeko, nta gashobora gushiramwo ataca ikindi caha wakoze. Bashobora kukubwira ati subira mu gihugu wawe witunganye, uzogaruka wakwije ibijanye n'amategeko. Hariho n'ayandi ma nationalités yandi mu bo twasanze bari mu mahoteli hirya no hino cyangwa mu makarite. Twasanzemwo Abaganda, tusangamwo nabo mu bindi bihugu bya Kenya n'ahandi. Ivyo rero ntawe vyotera ubwoba ngo hariho umunyamurenga ariko ararondegwa. Oya, twe iyo mission ntayo dufise. Igihugu c'Uburundi iyo mission ntayo gifise. Nta munyamurenge. Twe tuvuga tuti umunyamahanga ari kugataka ku Burundi ahabe yisunze amategeko akabura. Abatari bakwije ivyangombwa bose hamwe twasanze bashika hafi 80. Ego, bashika hafi 80. Amategeko avuga ati umuntu usanze adakwije ivyangombwa umushira ku rubibe, hanyuma akagenda iwabo akitunganya. Natwe hariho abo baturungikiye ejo bundi batari bake, bashika 111 baje hirya y'ejo. Hari n'abandi barungitswe bashika 160 na bangahe binjiriye ku mupaka wo mu Cibitoke, bari bavuye muri Kongo nyene, baca mu Rwanda. Mu Rwanda bashoboka ati oya, mwebwe ntimukwije ibisabwa n'amategeko yo kuba mu Rwanda, nimugende iwanyu i Burundi. Nibisanzwe, kandi twama twabakiriye bava muri Tanzania, bava mu Buganda, bava mu bihugu byose bibanyi byose, bama babigize. No muri Tanzania bama bavayo. Basanze utakwije vyangombwa, baragusunika ugasubira iwanyu. Twe natwe baturungikiye rero ntituvuga ngo ntitubakira, turabakira nyine ko na bene Burundi bivanye n'ivyo barimo. Rero turavugana tukarabana ko ata bindi bintu bagirizwa, hama bakigira mu mihana iwabo. Twebwe gusubiza abantu inyuma, umwe wese tumusubiza mu gihugu ciwe c'amavuka, turavye ikiranga ikimuranga. Nimba afise CPGL yo muri Kongo, akaba yitwa ko ari umukongomani, tumushyira ku rwego rwa Gatumba, abakongomani bagaca bamwakira, l'autorité congolaise. Dusanze ari umutanzaniya, tumushyira ku rwego rwa Tanzania, tukamushikiriza inzego zo muri Tanzania zikazimwakira. Dusanze ari umunyarwanda, ni uko nyene. Twe turi mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Ubuseruko: Uburundi, Kongo, Uganda, n'ivyo n'ibi byose musanzwe muzi biri muri uwo muryango. Amategeko avuga ko wewe uvuye nko muri Kongo, nk'akarorero, ukaza mu Burundi, ukaba ufise vyangombwa bikwiye, uba ufise uburenganzira bwo kumara mu Burundi amezi 3. Ni ukuvuga umaze amezi 3 ukarenza ko n'umunsi umwe kuri ayo mezi 3, ni ukuvuga ko uba ugiye muri irrégularité. Si bivuga ko utegerezwa gukora ikosa iri cyangwa irindi. Eka ivyo mumaze imisi ni igikorwa ca misi yose, ni igikorwa ca misi yose. Si cabaye uno munsi, n'ejo kizosubira kuba na hirya y'ejo, nk'uko n'ibindi bihugu vyose bigenza. Kwica mbere mwobanza kumenya ico twihutira: uwo muntu yaje mu Burundi atisunze amategeko, ese by'ukuri yazanwe ni neza cyangwa yazanwe n'inabi? Yazanywe n'inabi, tukaba tutarabona iyo nabi ko yayikoze, ntitumufunga, oya, turamuhagarika tukamushikana ku rubibe rw'igihugu ciwe. Mugo dusanze yakoze amakosa, à raison du principe de la territorialité ya loi pénale, turamukorera dossier, hanyuma agashikirizwa inzego z'ubutungane, zikaheza zikamenya ico zikora. Ati hariho abafashwe mu Rumonge. Ntibafashwe ngo bapfungwe. Raporo naronse kwari kugira barabe neza ko impapuro bafise atari za magendu, ko hari impapuro z'ukuri by'ukuri. Nabamenyesha ko hari abantu bakoresha impapuro za magendu ngaha mu gihugu c'u Burundi. Twamaze gusanga ko tutabagwanije mwese kugira dufashanye turwanye bakoresha impapuro za magendu, hariho novuga ko ni ingeso mbi. Hariho tumaze gufata bafata impapuro z'amaserivisi, ugasanga bahinyanyuye, biganye signature y'umutegetsi w'indongozi y'ishangwe yindi kugira ko ni impapuro za magendu. Nivyo turimo. Burya ikibazo cose kijanye n'impapuro bimprima ni ikindi kibazo, ko niho dushaka ko tugenda muri ibi vya digitalisation, turonke intuzenye impapuro zitigana. Nivyo rero dusanga umuntu bamumaranye nk'amasaha 3 cyangwa 4, bagaca bavuga ngo naka yapfunzwe, kuba ari kuhinyuza neza ko by'ukuri izo mpapuro bafise ari iz'ukuri. Nta bantu bapfunzwe kuri ico.